Ok, fáilte romhaibh ar fad ar ais i ndiaidh na Cásca, díreach ag bualadh an talamh go tobann leis an chéad rud eile atáimid ag amharc air. So seo ag freagairt Roinn B, ceist 1. So seo an cheist éigeantach atá ins an scrúdpháipéar. Just díreach sula dtosaíonn muid, just ag féachaint ar an plean staidéir. So i rith na seachtaine seo tá mé ag súil leis go bhfuil sibh ar fad ag déanamh dul siar ar Roinn B ceist 5. 20 bomaite a chaitheamh ar gach uile ceann de na ceisteanna sin, na ceisteanna 5. Ó 2019 siar go dtí 2010. So ardleibhéal ag tabhairt faoin ardleibhéal, gnáthleibhéal ag tabhairt faoin gnáthleibhéal. Ok, so seachas sin tá mé ag iarraidh dul fríd an cheist seo. Is ceist é seo inar féidir le daoine éirí go han-han-mhaith agus ansin ardaíonn sé sin an marc iomlán nó is féidir leis ísliú. So tá dhá cheist ann, idir an cheist seo agus ceist an ábhair roghnach, beidh muid ag díriú orthu sin ins na laethanta atá ag teacht. So, ar aghaidh linn. So an cheist seo, tá sé éigeantach. Níl aon rogha ann maidir leis, caithfidh tú é a dhéanamh, caithfidh tú gach cuid de a dhéanamh. Ní thig leat na marcanna seo a thuilleadh áit éigin eile. Is fiú an marc seo 80 marc. Tá an scrúdpháipéar seo marcáilte amach as 320, so léiríonn sé sin go bhfuil muid ag caint ar 25% den scrúdpháipéar. So sin méid ollmhór. Sa dóigh sin tá tú ag caint ar suas go dtí 25% den am ins an scrúdú a chaitheamh air. So bheinn ag moladh i gcónaí idir an cheist a léamh agus ag léamh siar tríd gach rud atá scríofa agat, roinn líon na marcanna sa cheist fá dhó agus sin an méid ama a chaitheann tú air. So tá muid ag caint ar suas go dtí 40 nóiméad a chaitheamh ar Roinn B ceist 1. Now d'fhéadfadh leat, or tá brón orm, ná déan dearmad ins an tréimhse ama sin tá muid ag caint ar an cheist a léamh cúpla uair, na príomhfhocail a aithint agus b'fhéidir líne a chur fúthu nó iad a aibhsiú agus táimid ag caint ar ag léamh siar tríd do chuid freagraí féin freisin. So níl muid ag caint ar 35 go dtí 40 bomaite ag scríobh, ag freagairt, tá muid ag caint ar ag tabhairt faoin chuid seo den pháipéar ina iomlán. So go hiondúil tosaíonn gach uile bliain le ráiteas, or tosaíonn gach uile ceist mar seo le ráiteas a bhíonn i gcló trom. Now léigh na ráiteasaí sin go han-han-chúramach. Uaireanta gheobhaidh tú nod faoin rud atá siad ag iarraidh ort labhairt faoi. Amantaí eile tá siad just caite isteach ar mhaithe le iad a chaitheamh isteach so caithfidh tú do chineál discréid féin a úsáid le feiceáil an bhfuil sin an bhfuil sé cabhrach nó nach bhfuil. Agus arís go hiondúil tá tábla, tá cairt, tá rud éigin físeach is gá duit a léamh nó anailís a dhéanamh air nó na sonraí a tharraingt amach as. So tá tú ag léamh mar shampla cairt agus ansin ag déanamh anailís air, so cá bhfuil an chuid is airde, an chuid is lú mar shampla, agus tagairt a dhéanamh don rud sin. Agus nuair atá muid ag caint ar tagairt a dhéanamh, tá muid ag caint ar é a chriotáil, ok, so quoting díreach ón chairt nó ón pie chart nó ón tábla nó cibé. Agus ansin do chuid conclúidí féin a tharraingt, má tá sé oiriúnach. Now, tá difear ann idir conclúid a tharraingt. Conclúid a tharraingt, tá tú ag baint úsáid as an t-eolas atá agat. Ok? An stuif atá ar eolas agaibh de bharr staidéar san ábhar seo. B'fhéidir fiú ó do thaithí sa saol, ach ní tuairimí claonta atá ann. Ní chreidfeá cuid de na rudaí atá léite agam thar na blianta. Níl níl suim dá laghad ag scrúdaitheoirí in tuairimí clianta agus go minic rud beag offensive a léamh. Ok, so ní do thuairimí ach conclúidí atá ann atá tú ag iarraidh a tharraingt. Chomh maith leis sin, tá sé tábhachtach go smaoiníonn muid ar an cheist seo ní mar seo staidéar bia, no, tá an tá an t-eolas le haghaidh an cheist seo ag teacht ó réimsí iontach leathan den chúrsa. Ok? Agus sa dóigh sin an bealach is fearr le le hullmhú le haghaidh seo ná cleachtadh, cleachtadh, cleachtadh. agus ansin níos mó cleachtadh. So sin a bheidh muid ag déanamh i rith na seachtaine seo. Um, arís, go hiondúil, now tá mé ag úsáid an-chuid go hiondúils anseo, um, agus feicfidh sibh nach bhfuil go hiondúil chomh hiondúil céanna sin. Um, but mar riail, más 20 marc atá ann, tabhair, tabhair gabh mo leithscéal 5 pointe. Agus más 4 marc is 20 atá ann, tabhair 6 phointe. Seachas má dheireann siad leat líon na pointí, glac leis go bhfuil níos mó pointí ag teastáil ná an íosmhéid. Agus ansin chun na marcanna iomlána a fháil ins na pointí sin, cad is gá duit a thabhairt? An t-eolas atá tugtha sa cheist a úsáid. So amharc ar an chairt, amharc ar an tábla, amharc ar na figiúirí atá tugtha duit agus luaigh iad. Ok. Mura luann tú iad, tá tú ag caint ar ar a laghad marc amháin a chailliúint i ngach uile pointe. Agus ansin anailís agus plé a dhéanamh orthu sin, so an mionphlé. So go minic deireann siad déan trácht ar, so comment, agus ansin déan mionphlé, elaborate. Ok, so, tá muid ag toiseacht ag amharc ar an chéad chuid de na páipéirí seo. Ok, so ins na páipéirí seo, or gabh mo leithscéal, ins na ceisteanna seo, in Roinn B ceist 1, ins an chéad chuid de, tá muid chun a bheith ag amharc ar na ceisteanna a thugann, a chuireann siad ar na cairteanna. Ok, so sin an chéad rud atá muid ag amharc air. So má ghlacann muid 2019 mar shampla ar dtús, agus rachaimid siar go dtí 2014, agus i rith na seachtaine seo beidh mé ag súil libh freagraí samplacha a scríobh. Ok, so an tráth or an ráiteas atá tugtha, níl sé in cló trom in 2019, Nuair atá mé díreach i ndiaidh rudaí a ghinearálú, athraíonn siad rudaí. So, itheann os cionn 70% de tomhaltóirí sneaiceanna gach lá. Cuireadh an cheist seo a leanas i suirbhé i dtaobh nósanna maidir le sneaiceanna. So seo an cheist a cuireadh orthu. Nuair a roghnaíonn tú sneaic ar mhaithe le do shláinte, So ní nuair a roghnaíonn tú sneaic go ginearálta, but ar mhaithe le do shláinte, cé acu ceann díobh seo a leanas atá tábhachtach duit? So is dócha gur ceist ilroghnach, so multi-choice a bhí ann agus go raibh orthu tic a chur in aice leis na rudaí a bhí tábhachtach dóibh nuair a bhí siad ag roghnú sneaic ar mhaithe lena chuid sláinte. Tá torthaí cheist an tsuirbhé tugtha thíos. So, táimid ag amharc ar an bar chart is dócha atá ann. Ok, so méid íseal siúcra, bhí sin tábhachtach do 66% de na rannpháirtí, de na daoine a ghlac páirt ins an suirbhé seo. Méid íseal saille, 56%. Calraí, now ní dheireann sin aon rud faoi líon na calraí, but just go raibh calraí tábhachtach, 54. Méid íseal salainn, 36. Méid ard próitéin, 35. Gan aon bhreiseán, 26. Now glan ní ó thaobh sláinteachas de but ó thaobh kind of like clean living, clean eating cineál rud, 23% agus amh. 5%, so bia nach raibh cócaráilte. So, an cheist atá siad i ndiaidh a thabhairt dúinn, so caithfidh muid seo a léamh agus really é a thuiscint ar dtús. Ok? Agus ansin, ag bogadh ar aghaidh, tá muid ag amharc ar um, na, or ag amharc ar na ceisteanna a fhreagairt air sin. So, chomh maith leis na buntáistí a luaitear sa chairt thuas, Cad iad na príomhtosca a théann i bhfeidhm ar dhaoine agus bia á roghnú acu? An-an-simplí. Tá siad ag cur ceist ort a bhfuil b'fhéidir 12 rud ann agus ní gá duit seachas na buntáistí seo. So seachas b'fhéidir cé chomh sláintiúil is atá sé, tá siad ag cur ceist orainn. seachas sláinte, cén chúis eile? Ok, so tá muid ag caint ar 4 phointe a thabhairt agus 3 marc an ceann. Ok, so ní thig liom an iomarca béime a chur ar seo. Bullet points, bullet points, bullet points. An 4 phointe sin a dhéanamh soiléir, iad a scaradh óna chéile. Níl aon duine anseo ag dul a bheith ag sábháil an domhain i rith na hArdteiste. So fág spás idir na pointí sin, déan an pointe, mínigh an pointe agus má tá sé oiriúnach fiú, tabhair sampla. Ok? Pléigh na cúiseanna a spreag na roghanna a rinne daoine atá tugtha sa suirbhé. So na cúiseanna a spreagann sé seo iad. Ok? Agus déan tagairt do cheithre bhuntáiste i do fhreagra. So tá siad i ndiaidh é a rá linn go bhfuil siad ag iarraidh tagairt, or go bhfuil siad ag iarraidh orainn tagairt a dhéanamh do cheathrar acu seo um, agus cén fáth go raibh sin tábhachtach do na daoine sin. So tá ceithre bhuntáiste sláinte éagsúla ag teastáil. agus caithfidh muid an céadatán cruinn a thabhairt, so mar shampla méid íseal salainn, 36%, ar an chéad sleamhnán eile tá tá freagra sampla tugtha. Tabhair cúis le go gceapfadh duine nó catagóir daoine go mbeadh an chúis seo tábhachtach. Ok? So tá muid ag caint ar an buntáiste, an céadatán agus an chúis chun na marcanna iomlána a fháil. Ok, so seo freagra samplach anseo. So le haghaidh an chéad, an píosa A, ok, so le haghaidh an chéad cheist ansin in, in A, um, tá brón orm, ní A atá ansin, sin B, botún. Um, tá sé sin mícheart. Ba chóir go bhfuil sé a mhalairt thart. Ok, ba bhreá liom dá mbeadh mo pheann beag agam ag obair anseo, but cibé. Ok, so in A, cad eile atá ag imirt tionchar ar rogha bia? So, imríonn an infhaighteacht, now, focal sin infhaighteacht, is focal álainn é le bheith ar eolas agus le húsáid sa scrúdú, or um, sna scrúduithe. Um, ciallaíonn sé sin availability. Now, thiocfadh leat teacht air a úsáid, but an infhaighteacht agus an rochtain ar bianna áirithe tionchar ollmhór ar rogha bia dhaoine. Mar shampla, ní bhíonn sú craobh Éireannach ar fáil ach ag deireadh an tsamhraidh. Ok. Um, le haghaidh ceist B ansin, or le haghaidh an darna cuid den cheist ansin, dúirt 26% de dhaoine, so sin an céadatán, go raibh sé tábhachtach nach mbeadh aon bhreiseán, um, chuir mé isteach an focal tábhachtach ansin faoi dhó, nach mbeadh aon bhreiseán ann agus iad ag roghnú sneaiceanna. Ok? Sin an céadatán, sin an buntáiste. Seans go mbíonn tuismitheoirí ag smaointiú ar thionchar breiseán agus iad ag roghnú sneaiceanna dá bpáistí. So arís, tá mé ag tabhairt cúis le go dtiocfadh leis sin a bheith tábhachtach do ghrúpa éigin nó do dhaoine. Ok, so sin sampla ansin le haghaidh 2019. Now, ag an bpointe seo, ba mhaith liom go gcuirfidh sibh, go mbrúfaidh sibh ar pause ar an bhfís agus go scríobhfaidh sibh freagra samplach eile le haghaidh na pointí eile ó 2019. Ok, so brúigí ar pause agus ansin bogfaimid ar aghaidh chuig 2018. Agus mar is gnáth, an féidir libh an freagra samplach le haghaidh 2019 agus 2018 a chur ar aghaidh chugam tríd Teams, le bhur dtoil. Ok? Ok, fáilte ar ais. So anois táimid ag amharc ar 2018. Now in 2018 bhí um, just ceist amháin ag baint leis an chairt agus biachlár a bhí ann. Bhí 4 marc is 20 ann agus bhí siad ag cuartú 4 bpointe eolais. Now, tá sé tábhachtach go dtuigfidh sibh Fiú dá dtiocfadh an cheist iomlán céanna suas arís, d'fhéadfadh leis an scéim marcála a bheith difriúil. D'fhéadfadh leo a bheith ag súil le sé pointe ag ag 4 marc an ceann. Níl aon cineál seasmhacht nó comhsheasmhacht leis na rudaí seo. Braitheann sé ar cé chomh maith is atá daoine i ndáiríre ó bliain go bhliain ag freagairt ceisteanna. So, tá dhá bhriathar in úsáid acu. Ok, déan trácht, so comment, agus tabhair mionchuntas, elaborate, nó mionphlé. Déan tagairt d'oiriúnacht na miasa don do dhuine ar réim bia chun meáchan a chailliúint agus mol athruithe ar na miasa chun iad a dhéanamh níos sláintiúla. Leisce. Ok, so, is féidir le lipéadú maidir le calraí ar biachlár i mbialanna cuidiú le dul i ngleic leis an murtall fiú mura dtarlaíonn ach athruithe beaga ar iompraíocht tomhaltóirí. So, tá sé biachlár tugtha anseo, ok? Now, feiceann muid in san ceist go bhfuil baint aige seo le calraí, ok? So, tá tá a fhios againn go bhfuil 4 pointe ag teastáil ach níl a fhios againn nuair atá muidinne in in um, in san scrúdú go bhfuil níos mó nó níos lú pointí ag teastáil. Ok, so tugann sin nod dúinn ó thaobh cad iad na cinn is fearr b'fhéidir le bheith ag labhairt faoi, so na cinn is airde agus na cinn b'fhéidir is ísle i calraí. Agus tú ag tabhairt, or tá brón orm, agus tú ag tagairt don biachlár samplach thuas, déan trácht agus tabhair mionchuntas, so dhá rud, déan trácht agus tabhair mionchuntas ar oiriúnacht na roghanna ar an biachlár do dhuine atá ar aiste bia chun meáchan a chailleadh. Agus i do fhreagra, mol athruithe ar na miasa le go mbeadh an biachlár níos sláintiúla. So, 4 rud anseo. Ag déanamh trácht, so cad atá ag tarlú? So, ciallaíonn déan trácht. Ag amharc ar na figiúirí sin ó thaobh na calraí de, cá bhfuil an dá cheann is mó, cá bhfuil an dá cheann is ísle? So an dá cheann is mó. An sicín tikka masala agus an iasc faoi phuidreamh beorach agus sceallóga. An dá cheann is ísle, an chili con carne agus an bradán grillte Éireannach. An dtiocfadh leat labhairt faoi aon cheathrar acu? So an trácht atá tú ag déanamh, sin nuair atá tú ag rá seo an líon calraí atá ann, seo an áit ina bhfuil sé, ok? B'fhéidir go bhfuil tú ag míniú cad atá anseo, ok? So tá tú ag déanamh tagairt do cé chomh oiriúnach is atá sé do dhuine atá ag iarraidh meáchan a chailliúint. i do chuid mionchuntas agus ag moladh athruithe ar na miasa seo chun iad a dhéanamh níos sláintiúla. So arís, freagra samplach. An líon is airde calraí sa tikka masala sicín ar an bhiachlár, ina bhfuil 883 calraí, ag déanamh seo an mias is mí-oiriúnaí le haghaidh duine atá ag iarraidh. Meáchan a chailliúint. So feicfidh tú, tá mé i ndiaidh líon na calraí a lua ansin. Sa chur síos, deir siad go bhfuil sé uachtarach, so léiríonn sé seo an líon ard sáile atá ann. Agus chomh maith leis sin, tá sé riartha le 3 bhia carbaihiodráite neamhchoimpléascach. So i ndáiríre tá mé ag caint ar carbaihiodráití bána ansin, so poppadoms, arán naan agus rís basmati. So, ansin, an mionphlé nó an mionchuntas. So, chun an mias seo a dhéanamh níos oiriúnaí le haghaidh duine atá ag iarraidh meáchan a chailliúint, d'fhéadfadh rís donn a riar in ionad rís basmati agus gan an naan agus an poppadom a riar leis. Ok, so cén fáth go bhfuil sin níos fearr do dhuine atá ag iarraidh meáchan a chailliúint? Bhuel, rís donn, glacann sé níos mó ama é a bhriseadh síos, mar gheall air sin, mothaíonn daoine níos lána, níos faide, itheann daoine níos lú rís donn ná mar a n-itheann siad den rís bán, cé go bhfuil an líon céanna calraí iontu agus a leithéid. Agus thiocfadh leo an uachtar a bhaint agus iógart nádúrtha a úsáid ina áit, ag déanamh níos éadroime é agus níos ísle i gcalraí. So just léiríonn sé sin an cineál freagra atá muid ag súil leis. So arís anois ba mhaith liom go mbrúfaidh sibh ar pause agus go ndéanfaidh sibh an chuid eile den cheist seo a scríobh amach mar freagra samplach daoibh féin. Ok, so déan seo ar bileog eile seachas an bileog atá tú díreach i ndiaidh a dhéanamh because ag deireadh na seachtaine seo beidh mé ag súil leis go bhfuil freagraí samplacha agaibh le haghaidh Roinn B ceist 1 ina iomlán. Ok? Ok, so seo an chuid deireanach le haghaidh inniu, so déanfaimid 3 cheann inniu agus 3 cheann amárach. Um, so in 2016, or gabh mo leithscéal, 2017, seo an cheist a tháinig suas. So de thoradh ardú a bheith ag teacht ar líon na ndaoine atá róthrom agus murtallach, is mó an t-ualach atá á chur ar dhaoine aonair agus ar an tsochaí. I láthair na huaire, tá seisear as gach deichniúr fásta agus leanbh amháin as gach ceathrar róthrom nó murtallach. Ok, so arís tugann sé seo duit um, tuairim faoin cineál rud atá ag teacht ins an cheist. Um, so is tomhas chaighdeánaithe é an t-innéacs corpmhaise, so sin an BMI i mBéarla, um, a úsáidtear chun meastachán a dhéanamh ar cé acu atá faoi bhun meáchan, so daoine atá fothrom, underweight, ar ghnáthmheáchan, róthrom agus atá murtallach. So sin ansin an BMI de réir an aoisghrúpa, so an chéad figiúr i gcónaí murtallach. So ag féachaint ar sin feiceann muid go bhfuil an murtallacht is airde i measc na daoine atá 55 go dtí 64 agus is ísle i measc na daoine idir 20 or idir 15 agus 24. Ok, so sin just sampla amháin. Um, tá an gnáthmheáchan, uh, cá bhfuil ansin, sin é ansin, is airde i measc na daoine is óige agus is ísle arís i measc na daoine seo. So tá na rudaí seo cineál, imríonn siad tionchar ar a chéile, it's kind of like an flip side. Um, so, agus tú ag baint úsáide as an eolas sa, sa chairt. Ok, tá siad ag iarraidh ort eolas a bhaint ón chairt. Déan trácht agus tabhair mionchuntas so arís an dá bhriathar arís in úsáid agam ansin, ar na difríochtaí san innéacs corpmhaise, so in san BMI sna haoisghrúpaí éagsúla de dhaonra na hÉireann. So tá 20 marc ag dul dó seo. Arís, cé go bhfuil 4 pointe ag 5 marc an ceann i gceist, ón scéim marcála le haghaidh seo, d'fhéadfadh leis a bheith difriúil in aon bhliain eile. So d'fhéadfadh leo ceist a chur ort, or d'fhéadfadh leo a bheith ag súil le 5 pointe agus ní bheidh a fhios agat go dtí go bhfuil an scéim marcála foilsithe i ndiaidh duit do chuid scrúduithe ar fad a dhéanamh. So, dhá bhriathar in úsáid, déan trácht agus tabhair mionchuntas. So arís, ní dochar ar bith do chuid freagraí a chur i láthair i bhfoirm like seo an ráiteas, seo an mionchuntas, nó i bhfoirm bullet points, tá bullet points go breá fad is nach bhfuil aon duine ag scríobh. aisti. So iarrann an cheist seo ort labhairt faoi na héagsúlachtaí in BMI i measc na haoisghrúpaí éagsúla. Ok, so na héagsúlachtaí in BMI, an chéad rud a dheireann siad, ok, so an innéacs corp mhaise, sin an rud atá muid ag baint úsáid as agus ansin tá muid ag labhairt ar seo i measc na haoisghrúpaí éagsúla. Tá 4 catagóir ann, tá 4 pointe ag teastáil, so murtallach, róthrom, gnáthmheáchan, fothrom. So sin an 4 catagóir, sin an 4 pointe atá tú ag iarraidh a úsáid. So arís, freagra samplach anseo. So tá an leibhéal murtallacht BMI níos mó ná 25, is ísle i measc an aoisghrúpa 25 or 15 go dtí 24 agus is airde, damn you autocorrect, i measc an aoisghrúpa 55 go dtí 64 bliana. So, sin an trácht. Tá tú ag rá cad atá luaite insan chairt. Mionchuntas, seo an áit atá tú ag déanamh an plé agus ag tabhairt na cúiseanna. So, d'fhéadfadh leis an chúis den leibhéal is ísle murtallach i measc daoine idir 20 or idir 15 agus 24 mar go bhfuil tuilleadh am saor, arís autocorrect, acu ag an chéim seo sa saol. agus bíonn an leibhéal aclaíochta agus rannpháirtíocht sa spórt níos mó ag an aois seo. So, mar riail, déanann daoine níos mó aclaíochta, tá daoine níos páirteach in clubanna agus a leithéid agus chomh maith leis sin, tá sé sin ar fad mar gheall ar go bhfuil níos mó am saor acu. Now níl mise ag rá go bhfuil an-chuid am saor ag daoine óga idir 15 agus 24 ach de réir mar a théann an saol ar aghaidh, De ghnáth éiríonn an méid am atá ag an duine dóibh féin níos lú agus níos lú. So i measc iad siúd atá idir 55 agus 64, b'fhéidir nach bhfuil an oiread céanna ama acu le haghaidh aclaíochta nó go bhfuil míchothromaíocht ann idir an iontógáil fuinnimh agus an aschur. B'fhéidir nach bhfuil post s'acu chomh gníomhach. B'fhéidir go bhfuil you know, go bhfuil postanna neamhghníomhach nó postanna éighníomhach an-an-choitianta i measc na haoisghrúpaí sin agus sa dóigh sin níl siad ag déanamh go leor aclaíocht, b'fhéidir go mbíonn na daoine seo, you know, ag an aois sin tá níos mó seans ann go mbeidh na daoine seo b'fhéidir ag obair i mbainistíocht. Ok, agus cuid den bhainistíocht is ea ag dul amach le haghaidh béilí agus a leithéid. So d'fhéadfadh leis an an iontógáil fuinnimh a bheith níos airde ná an aschur fuinnimh, so tá daoine ag ithe níos mó bia ná mar is féidir leo a dhó leis an cineál stíl maireachtála atá acu ag an bpointe sin. So, mar a rinneamar le 2019, agus 2018. Anois, an rud atá mé ag iarraidh oraibh a dhéanamh ná freagra samplach a scríobh le haghaidh 2017. So tá tú ag caint ar 4 pointe eile a scríobh chomh maith leis an cheann seo. Ok? Tá fhios agam go raibh an fís seo rud beag fada, ach tá brón orm. Ní thig liom stopadh ag caint. Agus rachaimid fríd an 3 bliain eile amárach. Ok, slán go fóill. Ok, so má leanann muid ar aghaidh, b'fhéidir go bhfuil sibh tinn tuirseach ag éisteacht liom, sin go breá, má tá, is féidir libh mé a mute-áil más mian libh, nó is féidir libh dul ar aghaidh gan seo, but just úsáid a bhaint as na páipéirí scrúdaithe, tá sé go hiomlán suas daoibh. So, 2016, 15 agus 14 atá muid ag amharc air anois. So, ní leor an iontógáil de shnáithín cothaithe a ghlacann formhór na ndaoine fásta faoi láthair, níos mó ná 80% díobh nach bhfaigheann an 30 gram in aghaidh an lae a mholann an EFSA. Sa chairt thíos tugtar eolas faoin méid iontógáil snáithín cothaithe a fhaightear in Éirinn ó bhianna éagsúla i gcás da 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 Right, 2 aoisghrúpa, ok? Now, agus tú ag baint úsáide as an eolas sa chairt, déan trácht agus tabhair mionchuntas, so arís, trácht agus mionchuntas, ar an méid den iontógáil de shnáithín cothaithe a fhaightear. ó cheithre cinn de na bianna agus tagairt a dhéanamh don dá aicme dhaoine a luaitear thuas. Ok, so you have that trácht agus mionchuntas arís. Ok, tá sé i ndiaidh a rá linn go bhfuil sé ag iarraidh ceithre phíosa eolais, go bhfuil ceithre pointe ag teastáil ach gur gá duit labhairt faoi cheithre cheann de na bianna sin. Ok, so sin bunús do chuid pointí faoi dá aoisghrúpa. Ok, so sé mharc an ceann, trí mharc as a bheith ag caint fúthu seo, trí mharc is dócha as a bheith ag caint fúthu seo. Um, ok, so féachfaimid ar freagra samplach. So an trácht um, atá mé i ndiaidh a rá trácht ar an chairt. So seo mise ag tarraingt rudaí amach as an chairt, tá mé tar éis anailís a dhéanamh ar an chairt. Is iad glasraí agus miasa glasraí an dara foinse is fearr snáithín ag 18% le haghaidh an aoisghrúpa os cionn 65 bliana agus an tríú foinse snáithín is fearr ag 17% le haghaidh an aoisghrúpa 18 go dtí 64. So tá mé i ndiaidh an céadatán a thabhairt agus an áit ar an chairt. Ok, agus ansin an mionchuntas. So tá mé ag rá cén fáth go bhfuil sé mar sin? Cén fáth go bhfuil daoine ag ithe, go bhfuil daoine ag fáil an oiread sin snáithín ó ghlasraí? Ok, cad a dhéanann glasraí kind of mar foinse, not cad a dhéanann foinse maith, but cén fáth go mbeadh daoine ag brath go mór ar ghlasraí. So tá siad saor, tá siad ilúsáideach, tá siad ar fáil go forleathan, tá tú ábalta an oiread sin bealaí chun iad a chócaráil, réimse leathan dóibh ar fáil i rith na bliana. Cloiseann muid sluán a leithéid de Five a Day go forleathan sna meáin. Promóisean a leithéid Aldi Super 6 chun iad a chur chun cinn. Chomh maith leis sin, i measc na haoisghrúpaí níos óige, tá méadú i líon na ndaoine atá ag baint triail as réimeanna bia a leithéid de vegan agus veigeatóirí. Ok. Ansin 2015, so is féidir libh an sliocht ansin a léamh, but agus tú ag baint úsáide as an eolas atá curtha ar fáil thuas, Déan trácht agus tabhair mionchuntas. So an bhfeiceann muid go bhfuil cineál faisean anseo, go bhfuil treocht, trend anseo, ar an soláthar bia agus deochanna ar fáil in iar-bhunscoileanna agus ar an tábhacht chothaíoch a bhaineann leo. Ok, so an soláthar bia, now, um, ní deireann sé anseo cé mhéid pointe atá siad ag cuartú. An bhliain seo bhí siad ag cuartú sé phointe, ag ceithre marc an ceann. Bliantaí eile thiocfadh leis a bheith ceithre phointe ag sé marc an ceann. Ní bhíonn a fhios agat. Err on the side of caution i gcónaí. Ok, so trí phointe ar an soláthar bia. So rud cosúil le um, tá tú ag rá like, cad iad na um, roghanna atá ag na daltaí. So trí phointe ar an soláthar agus ansin trí phointe ar an tábhacht chothaíoch a bhaineann leo. Agus arís, tá tú ag iarraidh trácht agus mionchuntas a thabhairt, so is féidir leat é a ar é a chur amach mar rud cosúil le seo. So an soláthar ansin, tá siopa milseán ar fáil ar thalamh na scoile in 53.2 meánscoileanna ar 0.2% meánscoileanna. Go hiondúil, is roghanna bia, so an mionchuntas, go hiondúil is roghanna bia míshláintiúla a bhíonn ar fáil i siopaí milseán, mar shampla criospaí, atá ard i salann agus siúcra, or sal agus salann, nó milseáin atá ard i siúcra. Is bianna saora iad agus sa dóigh sin meallann siad do dhaoine óga iad a cheannach. Ok, um, an-an-simplí. To the point, níl aon tuairim ag teastáil nó aon rud mar sin, um, just to the point, cad atá luaite in san rud, cén tuiscint atá agat ar sin. Agus an rud céanna leis an tábhacht chothaíoch, so tá uisce ar fáil i 92.1% de meánscoileanna ag cur malartú hiodráitithe ar fáil do dheochanna boga. So tá an iontógáil uisce riachtanach ag páistí meánscoile mar coinníonn sé iad múscailte agus cabhraíonn sé seo leo díriú isteach i rith an lae. Chomh maith leis sin, tá sé tábhachtach chun cothaithigh, ocsaigin, hormóiní is a leithéid a iompar timpeall an choirp. So arís, trácht, cad atá ann agus an tábhacht a bhaineann leis an chothú sin. Ok. Um, ok, so sin 2015. So anois um, tá tú ag críochnú amach 2015. 2014 ansin. So sa tábla thíos, taispeántar an costas agus an céadatán den liúntas leasa sóisialaigh seachtainiúil atá ag teastáil chun bia a cheannach i dtrí siopa grósaeireachta éagsúla, bia atá riachtanach don itheachán sláintiúil i gcás 4 theaghlach éagsúla. Ok, so na siopaí atá siad ag caint air, oll-ollmhargaí, siopaí ísealchostais agus siopaí áitiúla. Ok, agus ansin tá 4 cineál próifíl teaghlach tugtha ansin freisin. So na céadatáin de na liúntasaí leasa sóisialach. Um, so A ansin, déan meas ar siopadóireacht sna 3 siopa grósaeireachta luaite sa chairt thuas. Déan meas, so evaluate, tá tú ag caint ar na buntáistí agus na míbhuntáistí a thabhairt. den oll-ollmhargadh, den siopa ísealchostais, den siopa áitiúil. Ok? Mar shampla, em, an siopa áitiúil. Míbhuntáiste, bíonn sé, em, iontach costas or bíonn sé ar an rogha siopa is costasaí and is féidir leat trácht a dhéanamh de na céadatáin ansin gur sin an rogha is costasaí i measc gach uile próifíl teaghlach ansin. Ok, ach buntáistí, daoine nach bhfuil ábalta em a chuid, nach bhfuil a carr féin acu, tá na háiteanna seo breá cóngarach leo nó tá sé an-an-mhaith in amantaí éigeandála le haghaidh bainne nó arán nó cibé. Ok, so buntáistí, míbhuntáistí gach ceann acu. Lasmuigh de mhéid an teaghlaigh, tabhair 3 chúis leis na héagsúlachtaí i gcéadatán an ioncaim a chaith ar bia gach seachtain. So arís má féachann muid ar an chairt tá muid ábalta roinnt um, eolas a fháil. So tá muid ag caint ar seachas líon na ndaoine atá sa teaghlach. Cad iad na nodanna eile atá ar fáil anseo dúinn in san chairt? So luann siad inscne, luann siad aois agus luann siad fuinneamh. Ok, so sin an 3 phointe go dtiocfadh leat a dhéanamh. Ok, chomh maith leis sin you've got céim i saol an teaghlaigh freisin. So freagra samplach ar an chuid B sin. Imríonn an chéim sa saol agus inscne an teaghlach, so sin 2 phointe i ndáiríre, tionchar ar chéadatán an ioncaim a chaitear gach seachtain ar bia. Mar shampla, más teaghlach le buachaillí sna déaga atá ann, atá an-ghníomhach, beidh tuilleadh siopadóireachta ag teastáil seachas teaghlach le leanaí níos óige. Go ginearálta, bíonn riachtanas calraí níos airde ag gasúirí seachas cailíní, agus mar sin bheadh tionchar aige sin ar líon ioncaim a chaitear ar bia gach seachtain. Ok, so tá muid i ndiaidh kind of like touching ar an rud ansin faoi na calraí. Ok, so céim i saol, inscne, aois na ndaoine um, agus líon, well, beidh an líon calraí, sin an rud a imríonn tionchar ar líon an bhia. So anois tá mé ag iarraidh oraibh an chuid eile den 2014 an freagra sam or an freagra um, samplach a scríobh amach duit féin. So ag an bpointe seo, Déardaoin, tá muid réidh le bogadh ar aghaidh chuig na codanna eile den cheist seo. Is seo ceist arís 25% den scrúdpháipéar, is fiú go mór really luí isteach air agus é a ullmhú go maith. Ok, so labhróidh mé libh Déardaoin. Go raibh maith agaibh. Slán.